إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver nou pou aprann ansam kouma nou kapav profite avek sa book reading competition ki, alhamdulillah, sa fer siziem fwa ki Al-Huda wan Nour pe organiz sa aktivite la. Sa aktivite la, an limem, se enn aktivite de dawa, dan lesans ki nou donn lokazion tou dimoun, pran depi pli tipti ziska pli gran, bann ki konn lir, definitivman, pou zot gagn lokazion pou partisip dan enn aktivite de dawa. E kouma nou konn tre bien, nou din, se enn din ki finn met boukou lanfaz lor ledikasion. Alor, ad-da'watu salafiyya, dawa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, bann sahaba ti lor la, bann oulama finn touzour lor la, se enn dawa ki li met boukou lanfaz lor ledikasion. Parski, kan nou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem, kouma li dir, "Bu'ithtu mu'alliman." Mo finn et anvwaye kom enn ansegnan. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn et anvwaye kom enn ansegnan, indirekteman, nou konpran par sa ki nou etan bann ki form parti dan so ummat, nou so bann zelev, nou so bann zelev. Alor, etan bann zelev pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou sipoze pe res aprann. Nou sipoze pe res aprann. E pena dout ki deryer ledikasion, ena bann lefe extraordiner. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn swazir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou anvway li dan enn lepok, enn peryod ki pli pir ki finn existe lor later. Sa peryod la, kouma li koni avan Lislam, se peryod de jahiliya. Alor, so nom mem finn donn nou enn lide ki kantite bann dimoun ti ignoran, ki kantite bann dimoun ti pe fer bann kiksoz ki pa bizin. Allah Rabbul Alamin, atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek ledikasion ki li finn amene, li finn transform sa pep ki ti pli pir, e li finn fer zot vinn gete, li finn fer zot vinn lemeyer. Li pa finn zis tir zot dan enn staz, li tret zot enn tigit, non. Atraver ledikasion, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer sa pep ki ti koni kom bann ki pe viv dan lepok de jahiliya, finn fer zot vinn bann sahaba, ridwanullah alayhim, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan bann la, "Khayrun nasi qarni." Meyer parmi tou bann dimoun, se kisannla? Se mo zenerasion, se bann sahaba, ridwanullah alayhim. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tir zot depi lepli pir, finn fer zot vinn gete, lemeyer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot vinn lemeyer. Avek ki kiksoz? Ki li finn servi pou li sanz zot? Pena nanye apar ki, apar ledikasion. E Allah Rabbul Alamin, atraver revelasion, li deza fini donn nou enn lide ki nou, etan bann ki ena iman, nou bizin met boukou lanfaz lor ledikasion. Premie revelasion mem, koumanse mem par Iqra. Iqra se kwa? Se pe met lanfaz lor lir, lor ledikasion. Alor, akoz sa ki ad-da'watu salafiyya, kouma toultan bann oulama zot insit bann zelev lor la, se nou bizin donn boukou lanfaz, nou bizin donn boukou lanfaz, nou bizin donn boukou, tou nou bann letan ki nou kapav pou nou aprann konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, Alor, enn parmi bann aktivite ki nou trouv li inportan e li vinn enn fasilite osi, enn fason kot nou donn lokazion bann frer, bann ser, tou pou partisipe, bann zanfan, bann gran dimoun, tou, se nou organiz pou zot book reading competition. Alor, sa book reading competition la, definitivman, pou bann dibien ki ena ladan, o koumansman mem la, petet kan lafis finn sorti, ena pe dir, la, sa la, mo kapav partisipe, mo vinn inpe tro vie. Seytan fini koumans gete, pous so bann dout dan bann dimoun. Ena pe trouv, non, me la, lane la, travay, mo fatige. Lot pou trouv, sipa, lane pou marye. Lot fek marye. Sakenn pou koumans tir so plan pou ki li pa partisipe. Sa se enn parmi bann piez Seytan. Alor, pou ed nou bann frer, pou pa tom dan bann piez satanik, alor nou finn fer, nou pans pou fer enn rapel lor sa book reading competition la, pou montre linportans sa aksion la, e linportans partisipe, e kouma nou profite avek. Alor, pena dout ki, atraver ou partisipasion dan sa book reading competition la, ou pou gagn lokazion pou ogmant ou konesans. E pena dout ki nou, etan bann ki ena iman, nou konn valer ledikasion, nou konn valer lakonesans islamik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena nanye ki li finn demann avek Allah pou ogmante pou li, apar ki ete, Rabbi zidni ilma. O Allah, ogmant lakonesans pou mwa. Zis lakonesans ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demann pou ogmante pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame finn demann avek Allah, ogmant, sipa mo rises, ogmant mo lavi, ogmant bann lezot kiksoz ki boukou dimoun met boukou lanfaz lor la. Me li finn met pli boukou lanfaz lor ki ete li, lor ledikasion. Sufyan al-Thawri, nou konn tre bien, enn gran alim ki finn mor lane 161 Hijri, li dir, apre bann faraz, pena nanye ki meyer ki sers ledikasion. Apre bann faraz. E tou bann faraz, definitivman, se bann ibadat ki Allah pli kontan sa. Apre bann faraz, dan bann moman ki ou gagne, apre ki ou pe fer bann kiksoz ki faraz, kiksoz ki ena pli valer, ki ou kapav pli profite, se ki se ou aprann din. E definitivman, avek book reading competition, se ou pe gagn lokazion pou aprann din atraver bann liv ki nou finn mete dan kat diferan sapit dan din. Alor, definitivman, sa se enn mwayin pou ou kapav ogmant ou konesans dan sa bann liv, parski sa bann, kouma bann ki deza partisipe kone, li pa zis enn net ou lir, enn net bout ou finn konpoze pou gagn manze. Non. Me sa book reading competition la, se koumsi ou bizin metriz sak liv ki pe done. E metriz kat liv, se ou pe metriz kat size. Alor, sak lane, oubien sak fwa ki nou organiz sa aktivite la, e ou pe partisip ladan, par lord ladan, si ou partisip dan tou le sis, se ou gagn lokazion pou ogmant ou konesans dan kat diferan size sak fwa ki ou finn partisipe. Imam Shafi'i, rahimahullah, ki finn mor lane 204 Hijri, li dir, lektir di hadith, lektir di hadith, li meyer ki salat tatawwu. Nou tou nou konn valer salat tatawwu. Salat tatawwu, se enn parmi bann mwayin ki nou pli rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa imam la, Imam Shafi'i, nou tou nou konn grander de so konesans e so konpreansion. Li, bazan lor bann prev ki ena depi Koran, depi Sunna, li dir, lektir di hadith. Pa pe koz memorizasion la, li zis dir lektir di hadith. Ena dimoun krwar ki zis lektir Koran ki gagn rekonpans. Wi, definitivman, lektir Koran, sak let ki ou lir, ou gagn rekonpans. Lektir hadith, li pa sak let ki ou pou lir, ou gagn rekonpans. Me lektir hadith, ou gagn rekonpans parski ou pe aprann gete, ou pe aprann din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dimoun li pran ninport ki liv hadith li lir, oubien ninport ki liv ki ena hadith ladan li lir. Pena dout ki li pe ogmant so konesans e li pe fer enn gran ibadat. E dapre Imam Shafi'i, lekel ki ena pli valer, enn dimoun pe fer bann nafil, oubien enn dimoun pe pran enn liv li pe lir? Alor, laparol de Imam Shafi'i, savedir selwi ki pe lir liv, li pli meyer ki selwi ki pe fer bann nafil. Pa vedir ki pa bizin fer nafil. Fer bann nafil, me anmemtan konn valer Lektir de bann liv, lektir di hadith. Alor, koumsa mem, enn dimoun, kan li pou partisip dan sa aktivite la, pena dout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kit dinar pou nou, ni dirham. Me li finn kit ledikasion. Se sa so leritaz. Alor, se enn mwayin ki, par lord Allah, nou kapav ogmant nou leritaz ki nou kapav akerir depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so hadith, so parol, li kler. Li dir, bann oulama, se bann zeritie de bann profet. Sa bann ki finn donn pli boukou letan dan aprann din. Me eski zis bann oulama ki vinn zeritie de bann profet? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann profet pa finn kit ni dinar, ni dirham kom leritaz, me bann la finn kit lakonesans. Selwi ki finn atrap sa, li finn sertennman atrap enn gran par. Se ninport kisannla ki li trap ledikasion, mem li pa finn vinn enn alim, me li finn pran enn gran par dan leritaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E kisannla ki pa kontan, ki et onore, ki li parmi bann pli gran zeritie de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kouma nou vinn zeritie nou Profet? Se par aprann din ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kite pou nou. Alor, anmemtan, kan ou pou partisip dan sa aktivite la, definitivman, li pou ed ou pou ki ou vinn pli serye dan ou din. Raporte par Kathir ibn Qais, li dir, pandan ki mo ti pe asize ansam avek Abu Darda dan masjid de Damas, enn personn finn vini e finn dir, "O Abu Darda, mo finn vinn ziska ou depi Madina, di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, akoz enn hadith." Li sorti depi Madina, li finn fer enn vwayaz, li finn vinn dan Lasiri, zis akoz enn sel hadith. Imazine ki kantite valer sa personn la finn donn a hadith, sa bann salaf an zeneral, zot ti donn valer ledikasion, ki pou gagn enn sel hadith, zot dispoze fer bann long vwayaz parey. E li koni dan lavi de bann imam hadith, kouma Imam Bukhari, rahimahullah. Alor, pou gagn enn hadith, li deranze, hein, depi Yemen, li vinn Lasiri, pou li gagn sa hadith la. La osi, kan li vinn pou pran sa hadith la, kan li trouv lapersonn pe anbet enn seval, li refiz pran sa hadith la avek sa personn. Se ki kantite zot donn valer, zot donn valer ledikasion e din. Enn hadith. Pa pe deranze pou al pran, se pa enn liv hadith, li pe deranze pou al pran enn sel hadith. E parla dan bann liv ki nou finn mete, pa enn hadith ki ou pou zwenn. Alhamdulillah, dan bann liv ki ena, lamazorite de bann liv, li ranpli avek parol Allah subhanahu wa ta'ala, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, definitivman, atraver sa, ou pou ogmant ou konesans e sa, li montre linportans ki bizin done a hadith e a bann liv oubien a ledikasion islamik. Alor, definitivman, bazan lor sa ti evennman la, alor, kan li finn vwayaze, li finn vini, li finn vinn zwenn avek Abu Darda, alor li dir, "Mo finn aprann ki ou pe raport an atribian sa o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam." Savedir kan li kone ki pe atribie sa parol la a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor li dir, "Mo finn vinn isi, mo pa finn vinn isi pou kit nesesite." Savedir, li pa deranze pou, li fer enn travay. An pasan, dayer, li pe zwenn avek Abu Darda. Me li deranze spesialman zis pou gagn sa enn hadith la depi Abu Darda. E koumsa mem, dan partisip ou avek ou fami dan sa konpetision la, definitivman, ou pe ed pou met dan ou lakaz mem enn atmosfer islamik. Alor, si papa, mama, hein, bann zanfan tou, zot tou pe partisipe, sakenn pe pran so liv, sakenn pe lir, sakenn pe note, sakenn pe memorize, et cetera. Definitivman, lakaz la mem gagn enn lot limier. Hein, savedir, ou trouv enn lantant islamik ki deroule dan lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann ki finn amenn liman, sov zot mem e sov zot fami depi dife. Alor, kan nou get tafsir de sa ayat la, e sahabi, Ali radiyallahu anhu, li dir, "Allimu anfusakum wa ahlikumul khayr." Li dir, "Ansegn zotmem e zot fami lebien." Setadir pou nou sov nou depi dife, ki Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou la, la. Ali radiyallahu anhu, koumsi li pe ed nou pou nou konpran sa ayat la, ki nou bizin fer, o Allah, pou nou sov nou depi dife. Li dir, al aprann zotmem e al montre zot fami bann ledikasion ki pou profit zot. Alor, definitivman, par sa, mo partisip dan book reading competition, sakenn, mo dir, papa pou ena so liv, petet mama kapav enn lot kategori, posib sa. Enn kategori papa, oubien enn lot kategori mama, enn lot kategori enn zanfan, enn lot kategori lot zanfan. Sakenn pe pran zot liv, sakenn pe lir dan enn sel lakaz, e li pa drol ki kan sannla pe lir, li gagn profi, li partaz ar so bann. Malgre ki bannla pa pou partisip dan seki pou li, me bon, ou konn bien. Enn bann fason pou pli memoriz bann kiksoz, se par ansegn, par ansegn. Setadir, li aprann touzour, li ansegne, bann nasion aprann touzour, li ansegne. Petet enn sel kou dan lakaz, olie ki nou dir, kat liv ki bannla pou profite, zot kapav mem profit par tou le 16 liv ki finn mete par lord, alor, oubien tou le 20 liv ki finn mete par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, definitivman, atraver sa book reading competition la, setadir nou gagn lokazion pou nou fer nou lakaz vinn enn atmosfer islamik. Hein, zordi zour, konbien bann lakaz, kan ou gete, se enn atmosfer plito, mo dire, satanik. Hein, sannla la ar so portab, pe ekout sante par isi, lot la pe get televizion lot kote, lot la pe sipa ki ete, hein, pe perdi letan dan bann soz initil. Alor, alhamdulillah, atraver sa aktivite la, nou refer nou lakaz vinn enn atmosfer islamik. E koumsa mem, definitivman, nou bizin, nou etan bann ki ena iman, kan nou konn ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Selwi ki Allah Rabbul Alamin oule dibien pou li, li fer li gagn konpreansion de din. Alor, pou nou gagn konpreansion de din, definitivman, nou bizin kontigne aprann, aprann din. Pa nou aprann, apre nou fini aret la. Konbien dimoun inn aprann, kan zot aret aprann, zot finn bliye tou seki zot finn aprann. Parfwa, ena bann zelev al aprann mem deor, retourne, pa angaz zot dan dawa, apre enn moman, zot vinn poz bann kestion ki ninport ki zelev ki fek koumans aprann din kapav reponn. Sitan zot vinn jahil par negliz ledikasion islam. Alor, pou nou gagn lakonpreansion dan din Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, li inportan ki nou res kontign aprann. Aprann pena enn moman ki arete sa. Toultan ou bizin kontign aprann. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kontign ansegne ziska dernie moman ki li viv lor sa later. E bann sahaba ridwanullah alayhim, zot osi, zot kontign profite depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ziska dernie moman de so lavi. Pou sa ki ou trouv, mem ziska dernie, tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann sahaba ridwanullah alayhim finn propaz sa a nou, pou montre ki bann sahaba, zot finn kontign aprann. Alor, kontign aprann, li inportan. Alor, sa aktivite la, li redonn nou sa lelan pou nou kontign, pou nou kontign aprann. Alor, li inportan pou nou partisip ladan, pou ki nou regagn sa lelan pou aprann nou din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met obligatwar lor nou. E definitivman, bann ki aprann, zot konn linportans aprann bann kiksoz e nou fer nou, be, vinn bann ki nou, be, sa ledikasion la, li ankre dan nou. Alor, ledikasion, se pa enn kiksoz ki nou tande enn kou, apre, be, nou finn bliye li. Sa, se pa ledikasion, sa. Ledikasion, se aprann, memorize, propaze, fer li res la. E pou fer sa, bizin lir, revize, lir, revize. Alor, atraver sa book reading competition la, par lord la, ou pou lir, ou pou revize, ou pou aprann, ziska ki sa pou ankre dan ou. E atraver sa, definitivman, ou pou gagn lakonviksion, hein, dan din de verite ki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn gid nou ver sa. Alor, kan ou gagn konviksion dan ou din, bann ti dout ki vini, fasilman ou pou kapav gete, ou pou kapav fini refit li, e li pa pou fer okenn lefe lor ou. Zordi, boukou dimoun, ou trouv parfwa, zot dir, "Oh, ad-da'watu salafiyya." Apre, enn sel kou, zot dir, zot vinn bann opozan de ad-da'watu salafiyya. Ki lavi? Zot gagn ledikasion la, me zot pa finn gagn li dan enn fason ki sa finn ankre dan zot, zot gagn lakonviksion dan seki zot pe aprann. Alor la, lamwin dout vini, enn sel kou, ou trouv zot fini balanse e zot egare depi sirat al-mustaqim. Alor, pou sa ki inportan, pou ki kan nou aprann, nou pa zis bizin aprann lao lao, me nou bizin fer zefor, nou aprann dan enn fason ki sa ledikasion ki nou aprann la, parol Allah, parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parol de bann oulama, parol de bann salaf, alor sa, li ankre dan nou koumsa. Mem ki kalite siklonn vini, parol Allah, ou tini ferm. Mem ki kalite fitna vini, ou tini ferm. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, zot oummat, Allah finn met so dibien, so bienet dan so koumansman. E so lafin pou touse par bann eprev. So lafin, e nou, nou ariv dan peryod lafin. Se pou ena boukou bann fitna, boukou bann eprev. E bann kiksoz ki zot pou dezaprouve. Alor, dimoun ki li konvink dan laverite ki li la, mem ki kantite fitna pou vini, mem ki kantite dout pou vini, li pou kapav refit tou. Li pa pou balanse. Alor, li dir fitna pou vinn dan enn fason ki sak nouvo fitna pou alez fitna ki avan. Alor, definitivman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki pli nou koste avek qiyama, pli bann dimoun pou tom dan bann fitna, bann eprev pou vini. Alor, dan bann peryod koumsa, li pli inportan ankor pou nou aprann din. Li pli inportan ankor pou, on va dire, nou gagn lakonviksion dan nou din, laverite ki nou lor la. Kifer? Parski kan fitna vini, ou trouv fasilman bann dimoun zot glise, me bann dimoun ki zot ferm dan zot din, alor sa bann fitna la pa fer okenn lefe lor zot. Ibn Qayyim rahimahullah, li dir, selwi ki anrasine, hein, dan lakonesans, sa konesans la finn gete, finn ferm dan li, si bann dout vinn ver li, kouma kantite vag ki ena dan lamer, sa pa anlev so sertitid e sa pa koz okenn dout dan li. E mem ki kantite vini, hein, nou konn tre bien, de nos jours, boukou bann hizbi, bann egare, zot amenn tou kalite bann dout pou montre ki, swadizan, bann oulama ki lor laverite, sa bann la, bann vander din, bann ki pa pe pran kont, pa pe kone ki pe deroule, pe donn bann fatwa, pa pe kone, hein. Alor, tousala se bann kiksoz ki nou krwayans li kler, li ferm, ki, alhamdulillah, bann oulama, se pa bann dernie dimoun lor later ki, on va dire, din pou pena okenn valer, zot pou donn fatwa, on va dire, san reflesi, san konn bann sitiasion. Definitivman, nou ena konfians dan bann oulama, parski Allah Rabbul Alamin finn montre nou ki sa bann oulama la, se pa ninport ki sa. Allah Rabbul Alamin dir, "Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama." Selwi ki pli ena, Allah ki dir, "Innama", sinpleman. Savedir, si nou dir, apar bann oulama, ena kikenn ki ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, ena khashya pou Allah, ena lakrint pou Allah? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, personn pena. Se zis bann oulama ki ena. Alor, bann la ki vreman ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa ki Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, dan lepok avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann pli pir de bann dimoun, sete bann oulama. Parski bann la ki vinn kase ranze dan din Allah. Tandis dan oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann meyer dimoun, se sa. Se bann oulama. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa ati'u Allah, wa ati'u Rasul, wa ulil amri minkum." Obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e bann ki ena lotorite parmi zot. E kouma nou konn bien, bann ki ena lotorite, ena plizier tafsir, ena dir se bann oumara, bann ki ena lotorite, e bann oulama, ena ki dir bann fouqaha, se bann fouqaha, bann ziris, e bann oulama. Alor, pena dout ki bann oulama, zot bann ki ena lotorite, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn onor zot, kifer? Parski se bann la mem, bann dimoun ki ena pli lakrint pou Allah, pou konpreansion ki Allah Rabbul Alamin finn fer zot gagne dan din, e pou bann bon aksion ki zot touzour fer e zot invit pou fer. Alor, koumsa mem, Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah, li dir, parski li finn anrasine, li finn anrasinn li dan lakonesans, e alor, bann dout pa provok li. Se parfwa, ena bann dimoun, kan met enn dout, sa provok li. Me bann la non, zot tini ferm. Okontrer, kan bann dout vinn ver li, Bann ki pe survey lakonesans, bann la refit sa. E la mem pou trouv bann oulama, kan bann dimoun koumans met bann dout, zot, par lord Allah, zot refit sa bann dout la pou eklersi bann dimoun, pou ki bann dimoun pa tom dan piez de bann egare. Alor, tousala, se bann kiksoz ki, atraver ou partisipasion dan bann book reading ki nou organize, par lord Allah, ou pou gagn konviksion de boukou bann kiksoz, parski dan bann liv ki finn swazir la, se bann kiksoz ki ou pou gagn la, se parol Allah, parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e parol de bann oulama. Se parol de bann oulama, se pa parol de ninport ki bann dimoun, me parol Allah, parol de bann oulama ki, alhamdulillah, bann oulama finn montre ki sa bann la se bann vre alim ki dign de konfians, ki nou kapav pran lign de zot. Alor, kan ou gagn sa kalite ledikasion la, sa pou anrasine dan ou, alor lerla, mem ki kantite dout bann hizbi, bann egare pou amene, par lord Allah, ou pou tini ferm lor sirat al-mustaqim. Koumsa mem par partisip dan sa aktivite la. Alor, dan nou bann liv ki nou finn swazir, ou pou trouv ki ena bann dout ki bann egare amene parfwa, e bann refitasion de bann argiman ki bann amene. Alor, atraver sa, sa pou motiv dan ou, pou ou osi, ou aprann din, pou ki ou kapav refit bann foste ki bann egare zot amene. Alor, kouma Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, selwi ki pe refit bann bidati, li enn mujahid. Non pli ou trouv, selwi ki pe refit bidati, bann dezord, bann ki pe met divizion ant bann mousalman. Me, lerla ou va konpran, me vreman, si pena bann dimoun ki refit sa bann bidati la, ou bann fos argiman ki zot amene la, alor, lerla mem ki boukou bann dimoun tom dan lepiez, e tom dan legarman ki zot pe invit personn. Alor, lerla mem ki Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, selwi ki pe refit bann bidati, li enn mujahid, ziska ki Yahya ibn Yahya ti pe dir, protez sunna, li meyer ki jihad. Protez sunna, meyer ki jihad. Enn dimoun, li kapav al lager dan semin Allah, pena dout, se pou propaz kalimat tawhid, mem sa. Me, protez sunna, se pou ki bann dimoun pa fer sunna melanze avek bida. Alor, sa osi inportan, li extra inportan. E pou fer sa, definitivman, se ou bizin aprann ou din, e ou bizin refit bann bidati lor zot bann fos argiman ki zot amene pou met dimoun dan legar. Koumsa mem atraver partisipasion dan book reading, definitivman, ou pe partisip dan dawa. Alor, sa book reading la, se pa enn aktivite ot ki pe fer dawa, pe invit bann dimoun ver lebien. Alor, ou pe partisip ladan. Alor, li enn ankourazman pou oumem, e enn ankourazman pou lezot. Definitivman, si enn dimoun kan li finn gagn sa lafis la, e li get bann liv la, alor li pe partisipe limem, e li ankouraz so bann kamarad, so bann konesans, enn aktivite kot nou gagn lokazion pou aprann. Alor, li osi li gagn lokazion pou partisip dan dawa, atraver ou, petet enn dimoun pran par, e li lir sa bann liv la, ena bann dout ki li ti ena, petet sa anlev tou so bann dout. Li mem li pou lir, li mem li pou get parol Allah, parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parol bann salaf, parol bann oulama, li dir, be, se sa laverite. Alor, atraver sa, ou kapav gete, vinn enn mwayin pou partisip dan dawa, e ki pli meyer parol ki enn dimoun pe invit ver Allah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Sa, so parol ki meyer, ki selwi ki invit ver Allah, e li fer bann bon aksion, e li dir sertennman, mo parmi bann mizilman. E anmemtan, kan ou pe partisip dan sa book reading la, definitivman, se enn ankourazman pou bann ki pe fer dawa. Pena dout ki si personn si pa partisipe, enn la, li bizin pa dekouraze li. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, li finn fini fer nou kone ki ena bann profet, pa finn ena personn ki finn swiv zot. Malgre sa, zot pa finn dekouraze. Me, malgre sa, nou trouv ki Allah Rabbul Alamin finn ankouraz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dan so dawa, oubien pa'nn ankouraz li? Levennman de Mi'raj, se enn ankourazman pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa oubien non? Bann mirak ki bann profet finn toultan fer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer, se enn ankourazman oubien pa enn ankourazman? Se enn dawa. Definitivman, setadir, kan gagn bann ankourazman, li pli motiv bann da'i pou gete. Pou zot tini ferm, zot ti dan dawa, zot pa dekouraze. Insan, sa ena febles. Alor, partisip ladan, se ou pe ankouraz sa bann da'i ki pe organiz sa la, par lord Allah, pou ki zot kontigne pli fer zefor dan lesemin d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, in tansurullaha yansurkum." O bann ki finn amenn liman, si zot ed Allah, Allah pou ed zot. Ed Allah, se par ed din Allah. Alor, ed bann ki pe propaz din Allah, se pe ed din Allah. Alor, par lord Allah, partisip dan sa aktivite la, li enn fason pou ankouraz bann da'i, e anmemtan, kouma nou dir, pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala. E definitivman, nou din ansegn nou pou ki nou donn koudme bann ki lor laverite. Dimoun pou dir ou sek pa sek, nou, nou kone sek se enn ki finn tom dan enn kontradiksion depi, enn kontradiksion direk de Koran, Sunna oubien ijma. Lerla kan li pe swiv sa, sa se sek. Me bann ki pe swiv Koran, Sunna, e seki bann salaf lor la, sa mem zot pou vinn sek. Parski kouma li kapav vinn enn sek? Wi, li kapav vinn enn group ki lor laverite. Apartir bann ki pe opoz sa, se bann ki dan foste. Alor, pa les ou anbete par bann fos, fos kritik ki bann egare zot propaze lor bann ki lor laverite. Alor, Komite Fatwa Al-Arabi, zot dir, ninport kan li trouv enn jamaat ki drwat lor laverite, li bizin integre li dan sa jamaat. Enn dimoun, ninport kan li trouv enn group, enn jamaat ki lor laverite, ou bizin gete, integre ou avek sa jamaat la. Ogmant nomb de so bann manm, setadir, ogmant so nomb e koper avek li lor laverite. Koper avek sa group la, avek sa jamaat la, lor laverite. Parski dan sa sitiasion mansione la, sa jamaat la, se samem le jamaat de bann mizilman pou sa bann dimoun la dan sa plas la. Alor, dan boukou bann pei kafir, alor, pena enn lotorite mizilman, alor, bien souvan, defwa, se bann organizasion. Kouma nou kone dan Moris mem, par exanp. Alor, se bann organizasion ki reprezant Lislam. Alor, dan sa bann organizasion la, nou kone lekel ki lor laverite, lekel ki dan foste. Baze lor sakenn seki zot pe ansegne. Enn dimoun pe invit, pe takfir. Ou dir sa enn group ki lor laverite sa? Enn dimoun ki pe invit, melanz laverite ek foste. Ou trouv sa enn group ki kapav lor laverite sa? Enn dimoun ki pe denigre bann oulama, pe pas limem pou bann alim. E lot kote, li soufer kan bann bidati mor. Alor, ou trouv sa bann dimoun ki serye, ki vre pou defann din Islam, bann ki pou swiv zot ki lor laverite? Alor, tandis si ou trouv, alhamdulillah, bann ki pe invit ver Koran, Sunna, lor konpreansion de bann salaf de sa oumat la. E a sak fwa ki zot pe met bann kiksoz devan ou, ou pe tann zis, qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, qala sahaba, qala ulama, qala salaf. Me pena dout ki sa, li enn indikasion kler, kisannla ki vreman lor din de verite. Alor, kan ou fini detekte kisannla ki sa group ki pe invit ver laverite la, alor, bann oulama, zot konsey li kler. Sirtou dan enn pei kot nou pena enn Leta islamik, alor li normal, nou bizin integre nou avek sa group la, nou bizin donn tou nou partisipasion dan sa group la. Alor, kan bann frer dan bann jamaat ki lor laverite pe organiz ninport ki aktivite, ki nou sipoze fer? Nou res la oubien nou partisipe? Definitivman, nou bizin donn nou partisipasion, parski par sa, definitivman, nou pe ankouraz nou bann frer osi, kouma nou dir, e nou pe ogmant osi le nomb de bann ki lor laverite, e pena dout ki sa ena enn lefe lor bann dimoun ki feb. Ena enn lefe lor bann dimoun ki feb. E lot kote, kan nou get bann opozan de laverite, bann ki dan legarman, ou trouv bann dimoun, zot trouv enn loner kan zot dan zot group de foste. Me ou ki kanse ou bizin santi ou onore kan ou trouv ou dan group de laverite. Me malerezman, parfwa, Shaitan, kouma nou dir, li pa kontan ou pou rant, ou mars avek enn group ki lor laverite, li pou dir ou, non, twa, to pa rant dan okenn group, twa. Res lwin. Finalman, kan mo dir ou res lwin la, si mo dir ou res lwin avek laverite, lerla dousman, dousman, tou sort kalite dout rant dan ou, ziska osi ou tom dan legarman ki boukou bann dimoun finn tonbe. Alor, sa se kelke bann pwin ki montre kouma, par lord Allah, nou kapav profite avek sa book reading competition ki nou pe organize la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa aktivite la vinn enn sikse. E li ed tou bann frer, bann ser pou partisipe. Alor, partisipasion dan sa aktivite la, se pa, on va dire, mo sorti premie, mo gagn premie pri. Alor, selwi ki pe partisipe dan sa aktivite la, premie zafer, li dres so niyet. Ou niyet se partisipe pou ogmant ou konesans, pou anlev jahalat de ou. Se pa pou gagn pri. Si ou pe partisipe pou gagn pri, nou pa pe partisipe. Alhamdulillah, si zame ou sorti premie, ou gagn pri, alhamdulillah. Sa se enn bonus, hein, sa se enn bonus. Me nou, nou konn tre bien, kan nou aprann din Allah, se nou aprann li pou fer Allah plezir selman. Nou pa aprann din pou gagn kas, nou pa aprann din akoz dunya. Nou aprann din pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. E la, nou, la, sa enn pe vinn dir, non, dan sa kategori la, pou entel, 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 sa, se son, donk, ka fors, se bon, soz pou li. Me la mem niyet la, niyet la pa bon. Alor, niyet bizin ete, e partisipe pou ogmant, pou fer Allah plezir. Parski ibadat sa. E anmemtan, pou nou ogmant nou konesans e nou anlev jahalat de nou. Alor, kan nou fer li koumsa, si lor dunya nou pa gagn premie pri, inshallah, dan axirat, nou pou vinn parmi bann ki pou gagn pli meyer ki premie pri ki pe done. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion e ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed bann frer, bann ser pou partisip plennman dan sa aktivite la, e ki atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, e Allah subhanahu wa ta'ala li met nou, li fer noumem gagn lakonviksion lor din de laverite, e li ed nou pou nou propaz din de laverite. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.